айтым қазақстандықтар, ағайындар, қазақстанның белсенділеріне бүгінгі менің үндеуім әрбір қазақстанның азаматы болсын, белсендісі болсын, олар бәрі патриот болу керек, белсенді болу керек, елімізге, отанымызға жанымыз ашуы керек. Күш неде, күш бірлікте, күш ауыз біршілікте. Бір-бірімізді белсенді қолдай берсек, сол кезде ғана жеңіске қол жеткіземіз. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан!